Ngasi sumiyamgidamak nungayba phunga wari ama puduna laksari. Wari asibu thabirakpana Pepe. Thaina yamna pikpa khul masa amada yamna lairaba matai manaw ani khak leirami. Makhoi anigi mingna Tomba amadi Thaba haina kaurami. Aduga makhoi anigi masanupi Thoinu haina kauba masu leirami. Tomba amadi Thaba makhoi anidi yamna pangjaba nomagi wana suzaraga panglakpa sel kharaduna yamna wana imungdu puba ngamnabu hotnajaba miyoisingni adubu makhoi anigi masanupi Thoinudi yamna singba wakhalawsing yamna leiba miyoy ama oiri. Tomba makhuda thangol lama pairaga yamna wana changlai aduga magi nupina sak thongliba dugi nakanda tamna phamtharaga masanupi Thoinuna insang semliba domdi yenglaga asumna hairi. Thoinu namaga kari insang thonglinu isabo? Baba, sabri una thongli, aduga morok ama metlage tawba. Oh, pare. Baba, nasado yang wana ui. Ai ising khara pirake, adu thaaga ngahak sak loiba ngaibiro. Thoinu makutu sengna hamdoklaga mapa tombada thaknaba ising pirami. Asumna ngahak leiraba matungda chaktusu loiraduna puna saminare. Aduga tomba amadi Thaba makhoi anidi amuk hana thabak suba saikre. Asumna hokibana numituki numidangni Tomba, Thaba amadi Thoinu makhoi ahum punna chai sing toknarba matung tumba sangnarami. Thoinu imung adugi manungda amakhakta leizaba hamung masatuda tumli aduga Tomba amadi Thoinu makhoi anidi makhada phida paba matharaga hiplibani. Tomba yumthakta sum yengli Thaba Tombaga chap manare. Yumthak adu kuisilakpagi haunasa makhon masa suhori. Horiba makhon masa singdudagi thabalgi ngalaba mangal sulisilakli. Tomba madu sumyamlambadagi tapna asumna hairi. Isa Thoinu se setba saba amatek maning thunghanba haibado ngamdeda ko aise. Thabana yamna enjina su kansinbiruno. Aikoisu nungayo haibado leiramkhini. Leiramlabadi phani. Isa sina nongmagi sum mapung phaba haibado oirakli. Aduga aikoi ani nongmagi sum sonjilakli. Nongmagi sara ani suna phauba chaba ngamtre tawrisi. Wase hainaraga sordu amungtang sangna hondoi aduga amuk asumna makha tarai. Hayengi Ching di leiribra. Kara leiri. Pare. Tumlase koiso. Asumna Tomba amadi Thaba makhoi ani su tumkri adubu makhoi ani ni hek tumthakibaga makhoi nakana thariba phamung adugi mathakta tumdun leirba Thoinugi mametu tapna pangthurai. Aduga wakhalda matamta sumna khanjari. Baba kai magase aigi khanbada yamna ware ko. Ai Baba gi maga makhoi anigi mating pangthapa yade. Adudi ai kaidongni. Thoinu amung ngahak tumina lei aduga asumna mukhalai. Ai hayengana maga babaga makhoi ani na khotringaida umangda chatlage. Aduga umangda palmu uhisingdo chiraklaga kaithilda yolage. Adu oiradi ima babagi matingse kharada oirabasu pangma ngamlani. Asumna Thoinusu wakhal khana tumthakri. Nongale mathangi numit haibadu muklakli. Yumthaki ahoba masa singdudagi lisilakpa nungsa mangal singduna Thoinugi thotlaba khazaiduda yeiri. Mapandagi usek waya kayana khongbagi makhulsu tari. Thoinu tapna mamitto panglai aduga makhada ningaidana tumliba mamaga mapakada yengli. Tomba amadi Thaba makhoidu Thoinu yengma matam asida isisina tumli. Thoinu mapaga mamaga makhoi andu yenglaga masinda asumna soli. Haukalage imaga babagana haukalagtringaisida natradi aina tawge khaliba singse amta tawba yararoi makhoi ani sangdana aiba phasingkhibada. Thoinu asumna matomta murum sonjaraga phamungdagi tapna haukalakli aduga makhongdu tapna thanglaga yumdugi mapanda thorakli. Thoinu makhoigi leiriba sumang masatuda makhwangka do metlaga asumna matomta haizari. Ai satlawrake.
Asumna Thoinu tamna tamna tawraga umang tamna lakli. Thoinu umang adu yaurabada masinda tamna sumna soli. Yawudi yawrese. Wasi hairaga Thoinu amuk hana chatpa hawduna umangi manungda asum changlakli. Mahakna sum changlakpada magi mamangda chawraba uhey yamna panba uzaw mahauribadu uri. Thoinu uzaw adu ubada yamna harauzari. Mahak yamna thuna uzaw adugi manakta makhongdu thangduna lakli aduga uzaw dugi makhada lepi. Uzaw du yengbada yamna phajari aduga uzaw dugi akoibadusu asuki matik nali. Thoinu akoibadu sum yengna matomta asumna murum soli. Sigi uzaw se atay uzaw singsiga manade yamna tonganba maguna mayawri. Thoinu wasi hairaga akoibadu sum yenglai. Mahakna sum yenglakpada uri uzaw adudagi khara chatlaga amuk ka hena chawraba yumjaw ma leiribadu. Yumjaw adu yengbada aduki matik chawri. Taibang miyoibana leiba yumjaw di mande. Thoinu yumjaw du ubada ngakna. Wa kay yumjaw na siba hingsabagi yumga oidoira. Kainomni yumjaw yasidi manungna changlaga amutang yenglugese. Asumna Thoinu yumjaw adugi manungna changlai. Thoinu asum changlakpana yumjaw adugi thongjilda leplaga asumna hairai. Kana lege yumsibu mi leibro. Thoinuna adum hek haikibaga yumjaw adugi thongdu tapna yamsaw hingsabi man hangdorakli. Thoinu madu ubda khangpre khangi. Thoinu pakhatna. Ima kaino hingsabi ne. Mini ne sidi kanano nangdi. Thoinu tapna ay Thoinu kawe ay noigi yumsigi mamangda leiba uhi pambisida palib uhise khara heke lakpani. Thoinu wasi hairaga matomta asumna khalli. Hingsabise ay ubada kaimta tawdene ay naiba wakase adum tumina taine magise si hingsabise afaba hingsabi oirambatai. Asumna Thoinuna wakhal khanuna leiringaida hingsabiduna Thoinuda yenglaga asumna hairai. Hoi mapanda yam kuina leiranu manungda ngahak lotu leirulaw aduga nangi uheido nang hekningma makhaido heklaga yam thunane mafamsi thadokna chalo. Kaigino ay hausiga dum chakhrage heaga yaroine hausik chalabadi aigi nupa hingsabado thengnarani soidana. Kariguma mabu thengnaraba khudakta adum chathokpikhrani nang aduna yumsigi manungna changlaklaga ngahak lotuna leirulaw. Mani yumsigi manungda nang lei khanglabasu karimata tawba ngamloi aikhoi leibanina ngahak leiradi laani lauraga nakhoi taibang mina iyu taptaba makhai thakchilaga lamjaw sorokta lawba khomu tawbado aduga chapmana lakani taningdabna loigadoribani. Thoinu hingsabigi wahi singduda noklaga ima hingsabigi wasidi hey nayadu higai kanune prapap chango ai nupa hingsabado lakdringai sida law. Asumna hingsabi madi Thoinu makhoi anida punna imungda sangminarakle. Makhoi asum leirakpana hingsabidugi sakhumda lakli. Hingsabidu Thoinuda yenglaga asumna hairakli. Sida ngahak phamo ai cha insangse amukta loisinge aigi nupa hingsabado amuk lakladi isaw langmana loirani amuk toiba. Thoinu hoi haibagum tapna mangangto nomlai. Asumna makhoi anina adumna leiringai tanjatuda hingsabigi masanupi minam nu changlai. Minam mama hingsabidugi manakta praprap changsilaga asumna hairai. Ima kaino chakhumse taibang migi manam nami. Namni tu sida leiri nangna nami hairibado napa lakladi amuk soidan sathokpikhrani haiduna imana ne chakhumase lolhalibani. Hingsabidu wase hairaga Thoinuna leiribadum yenglai. Minamsu mamani yenglibadum yenglai. Thoinusu makhoi ani yengdun leirami. Minamdu Thoinugi manakta changsilaga asumna hairai. Ay minam nangdi. Thoinusu tapna Thoinu kawe yam phajai nangi mingse. Thoinu
Minamgi pakhum oina nokfei tawrakli. Minam amuksu mamadu onsilaga asumna makha tarakli. Ima, aina ngarang heklakibu uhisingdo kai thamge. Kari tawge haibano? As, ima, kai thamge hairo. Tu, asida leire. Hado kari tawdoribano? Minam, mama na haribadu kari sukumde madugi mahut. Uhay thamliba domda prap changsilaga uhay amani makuda pairaga Thoinugi manakta lakli aduga asum nairakli. Si, krasau, nasado yam sona uy. Thoinusu tapna minamna pirakliba uhay singno lauraga zasili. Asum na makoyna lainaringay tanzasida minamgi mapahing sabadu laura-lauraga changlai. Mahakna laubagi makondo tabada minamga mamahing sabigana asum nairai. Lae, aigi nupahing sabase. Taningdabada muktoiba loire. Laurasune, tumina dum changaga loire haibabu yade wani. Lauraga changakano haibase yaba kauba leitrabani. Hingsabagi chanabi ngaklibani hekta mahairakpa miramsida. Masaksina khara phazardi phaido. Chauriba maya khusawasiga. Thoinu amadi minamdu mama hingsabi wahida yenglaga nokli. Minamna nokpadu ubada mapana changlakpa mapa hingsabaduna asum nanglai. Minam, kaidawre? Nang namuk nokliduna. Nama Sakhenbisina isada kari hairino. Afaba phazabadi hairamloi. Aigi maramda oiramganine hairibado. Minamdu noklaga. Aya, baba, kamay khangino? Mapa hingsabuna. Khangine ipaso. Minamgi mapadu wahai si hairaga mamay mamikatu aroibida suktoklaga manatona zawbadu thangdoklaga manam susut namba haurakli aduga asumna sairai. Ais, sidi taibang migi manamni. Hingsabagi wadu tabada minamgi mama hingsabina. Lay. Hingsabadu phatyeng khalai aduga. Kadai. Wasi hairaga akoipadu koin yenglakli. Mahakna dumna koin yenglakpadudadi ure mahaksu. Thoinu minamgi marumda sangsinduna leiribadu. Hingsabadu madu ubada. Ai. Minam phatlauna. Baba, aigi marumni ko babana khaliru yare ko. Hera minam, na apsadaba. Taibang miyoiba sibu marumni kaina. Handose. Is, haurnida. Tinga chummine. Thoinu hingsabadugi wahida matomta wakhalda sumna khali. Kaino, aibu ngasi siba taraba. Kaigumba makoi humpuna aibu sapmanarga sathokradi ai maga pabaga akoi ani kamda hoba. Mahakna dumna wakhala mada taudu leiringaida minamna mapa hingsabada asum nairai. Baba, yare haibani ko Thoinu segi marupni nasagumbisida aduga yumse sangjarakpasida babana khalido chumlibro. Hingsabadu minamgi wahisingda yare khangladuna ngayak muna wakhal tawduna leiri. Hingsabadugi wakhalda sidi aigi isanupi minamgi mihundu pairakle. Magi mihundu amuk lakladi aise mapane haibase kaudoribani mana. Magi mihundo kainongmadi tawbani mayamgu sukmanik manadabani. Asumni hingsabadu wakhalse khalaba tungda minamdi yenglaga asumna hairakli. Phare phare isana yadradi kari upai lei. Hado ngasidi thengzilai. Aduna Thoinu se ngasidi sida pothalo. Aduga yenganna nangna pairagane hekmayum yongnaba thinbiruro. Hingsabadu wasi hairaga masinda kari karino khara soli. Hingsabaduna Adomna masinda kari karino khara sonkibaduda magi makutta phazaraba lei pareng ani phanglawna thoklakli. Thoinudu madu ubuda pungang akre mamit katu aroi bithabi lauthoklaga yengli aduga wakhaldana asumna khali. Moi hingsabase mitrang tawbaga yam haibazani ne. Lei pareng sisu yam phazai pami. Maise magi masana pisida piduira. As talli dudi. Asumna Thoinuna wakhal khalingaida hingsabaduna asumna hairakli.
Sigi numi lay pareng sina minam nangi oiro. Aduga sigi kabuk lay pareng sina taibang mi nangi oijaro. Isa minam gini haina mapa aina leijarakpani. Ado nangsu leiramlabanina amamam oina pirabani ko. Asumni hingsabadu lay pareng anidu Thoinu amadi minamda piraklami. Asumna sumhaukibana numidangi matamni Thoinu amadi hingsaba hingsabi minam makoy mari punna chai ising toklaba matungda tumba sangnarakli. Thoinudi minamgi kada minamga punna sangminarakli aduga minamgi thariba pamung aduda makoy ani punna tuminari. Thoinudu asum tumlambadagi pamit khang pangpang thorai aduga asumna wakalda khali. Ngasay hingsabado kainam tawkibani. Aina kasi sangkiba matamda magido kainam di leirese. Kayoy no. Asumna ngahak Thoinu wakaldo khalaba matungda phuklaw na hawkalai aduga ngasay hingsabado na pirakiba magi ngaksamna siba kabuk laylay parengdu phatlaw na lawthoi aduga amuk minam na tumliba domta tamna onsilaklaga magi kabuk lay parengdu minamgi makuk mapa duwaida thamjili aduga amuk minamgi makuk mapada lairamba numit lay parengdu amuk mani hipakpada makuk mapada thamjili aduga masinda tamna sumna soli siyuri yare waisana tumagi. Asumna Thoinudu amuk hana tumthakre. Thoinu hek tumthakibaga minamgi mapa hingsabadu minamgi kagi thongdu tamna hangdoklaga changai. Thong hangkibagi makoldu Thoinu su tarami adubu Thoinu karisu khangdaba saraga adumak tuminna mamitu isilaga hipli. Minamgi mapa hingsabadu su tapna makongdu tapna thangduna makoyni hipliba phamungadu tamna lakli aduga tapna ngasay mana minam amadi Thoinuda pikiba lay pareng singdu munna yengli. Lay pareng singdu asum yenglambadagi tapna wakalda sumna khalai. Sigi kabuk lay pareng si oigani taibang mido aduga amasina Lairabi Sakhenbi minam oigani. Kanadi kuina sum leitaba pangthokpa lakliba thabakse phatlawna pangthoklaga thokraki. Asumna hingsabadu wakal sikhalaba tungda minamgi nakanda lariba mon masadu tamna paikhatli aduga minamgi mamaida kana namsili. Minam taruklibaduda yamna sauna makutuna mapa hingsabu lamai aduga asumna harai. Baba aini nasanapi minamne kaina baba ai halage haibro sire. Hingsabadu minamgi wada khangpre khangi aduga taha asumna harakli. Soredana aidi minam. Baba na tawisi kaino babagise aigunda tawbudi oiramloi Thoinuda natro. Hingsabadu lalat tawna nati Thoinu hatke tawba. Hingsabadu wasi haraga masindu makhutuna phatlawna minsili minam sauna mapa hingsabadu yenglaga asumna harakli. Kaiba baba husikido soibani. Baba aidi baba nangse honglabai khaluri ngasai baba na Thoinuda harau tawbudu ubada ado babadi tawsinari boireko. Minam wase haraga hauna kapai. Minamgi mapa hingsabadu pakhatna. Minam ipa lalesi ipa isana yadaba nungaitaba thabak amuk hana tawroi se isana gai kaplibano kakonusi ipa lale. Thoinu wakalda tanjasi sabjari ai mafamsi thadokduna tumina yamtuna sengkragi. Tanjasida hingsabagi masanpi minamdu yamna kana kapakli. Thoinudu makoy anibu ngahak yenglaga tapna mapamadudagi thuklaklaga kana selakli. Hingsaba madi minam makoy anisu mariyanaduna khanaraga lairingai. Thoinuna thokribadu khanghaudri. Thoinu maikai khangda amamba hingaduda asum kana thawai hinglabudi khana akiba mata poktuna chilakli. Thoinu asumna thenglaba hingduda umangadugi manungda lepa leitana chelakpana phaniyam sangna lakli aduga nongsu tapna ngalakli. Mahakna sum chelakpana yamna sawarba turel amagi mapana thunglari. Thoinu turel adu yawbada masadu chelambadagi chaplepi aduga sordu thabet holaga masinda
asumna murum murum soli turel se lalabadi hingsabada ai butirak pangam lai atu kamani langani turel sidi thongsum ta leide asida amakak leiba mana uri sidi loina tekle ai bu kamai tawdoino hingsabadu laklani mi hoi ma ho baba ai bu kari nungi umang sida lakibano asumna Thoinu du turel du ge koibadu sum yengakli mahakna sum koini yenglakpada turel du gi mapanda hoba yamna sauba uzaw amagi masada thori ma yalibdu uri Thoinu thori du ubada machina sumna soli thori si thoraka turel si wang matamna ekda lalagi asumna uzaw du gi masada yaliba thori du gi matengdagi turel du lan thorakli Thoinu turel adu lalaba matung akoibudu yengna asumna haizari sina mu kari lamna tadoise chatlagadi yenglagese asumna Thoinu turedo lalaga tabalamaduggi manungda tapna changlakli mahakna sum changlakpada mahakna lakliba lamdu chawraba mi yamna taba lebak ama oiramli Thoinu asumna lebak aduda chana satna mahakna lambida thengnarakpa lebak adugi miyoisingda lebak adugi maramda hanglami lebak adugi miyoiduna Thoinu na hanglubadu asumna haireklami tureldo hana mamangai matamdadi aikoisu nangan thonga tekpa ma lehawi haibado adugi matengdagi lalagane nungti chatlamlibani hausikti chatnadraba miyoising adugi maraktagi yamna ahal oirabi nupi amana chatnadre hausikti maduda hingsaba ma leibado madu yamna phatte magi nupiga masagadi phaba ado hingsabadudi yamna phatte mana igi nupado umang aduda singjama sakibada hauna sathokpikredana natrabadi nakoina pudo ngasi phawba hingsaduna aiga nungsinana leminarumgani phattedako hingsabanena amanasu adumna mahakna asum lebak asigi miyoisingbu hatlagane sum chathok phawrakpadagi ining thawna hingsabadunane aikoigi lebakta lakpa ngamdanaba thongdo thudekribani adudagi masu adum lakidre aduga aikoigi lebak miyangsingsu nungainane akibamta yaudana leibamu haure Thoinu makoi singi wadu taraga lebak adugi ningthauga amutang unage khankre Thoinu miyoisingduda bhare adudi aisu muksanaba tawrage ado aina khoigi ningthauga amutang unasage nakhoigi ningthauda adugi leifamda amukta takpiyo asumna Thoinu na haibagi matung ina miyamsingduna Thoinubu lebak adugi ningthauna leiriba mafam adu takpirami Thoinu su mafam adu khanglabada miyamsingduda amuk hana chatlaga hairamlaga ningthau aduna leiriba mafam adu tamna lakli mahakna sum lakpana lebak adugi ningthauna leiriba mafamdu yauri Thoinu tapna ningthau adugi manakta changlakli aduga lebak adugi ningthaududa khuramlami aduga mahakna matau karamna hingsabadu thengnakiba amadi hingsabadugi khutagi nanthokiba haibadu loina tamlami ningthau adusu Thoinugi wasingdu tumina tari Thoinu magi warisingdu loina liba lorib matung ningthauda asumna hanglakli iningthaudi soidana khanglamgani khanjei nasana hingsabadubu matau karamna hatkani haibado madu khanglabadi aingonda mukta haibiyo nupi masa nangdi madu khanglaga kaidawdoriba madugi saru ipagi lebaksida nungaina leithoklo ipa isagi leifam ama soidana pirage iningthau nasana pambadi madu nate aidi amuk hana aigi wazaraklaba imaga pabage makhoi anigi manakta amuk hana chatpasini adubu hingsabado madu lariba makhaidi ai makhoigi manakta yoba ngamlaroi adune ningthauna khangbirabadi amukta nasada takbiyo nupi masa iningthau aigi imaga pabaga makhoi anigi manakta yamna chatningi imado masai udabada yamna waramgani aduga pabasu makhoi anina aibu thiramgani
Ningthaudu Thoinugi wahida yamna nungaizaramdi. Ningthaudu Thoinuna phana kanna Adomna haijabadudadi asumna hairakli. Phare, ai hairage. Hingsabadu matau karamna hatkani haiba. Thoinu Ningthau aduna hairakadoribadu munna tanabu hotnari. Ningthaudu sodumak asumna makha tarakli. Hausigi hingsabadugi mayumda maan hibliba hamung adugi nakanda sanagi upu ama lebani. Madugi sanagi upudugi manungda thang ama lerumgani. Thangduda hingsabadugi matik mayai pumba yaurabani. Madugi thangdo karigumba nangna lawraklaga hingsabadugi mafamdagi lapna matam pumbada thamba ngamlaba. Madu oiba taradi hingsabaduna karisu tawba ngamlaroi. Phare dudi Iningthau na thang aduga chap manaba thang ama sabiyu. Aduga thangdo aina puduna hingsabagi manakta sasakhigi. Asumna Thoinuna haibagi matung inna Ningthau aduna hingsabadugi thanga chap manaba thang ama sabiri. Aduga Thoinuda pirami. Thoinusu thangdu laraba matungda amuk hanna asumna Ningthauda hairaklami. Iningthaugi lanmi anitaga pibiyu. Asumna Thoinudu Ningthauduna piba lanmi aniga tawraga hingsabadugi mayumda amuk hana lakli. Thoinuna lanmi aduda mapana lehalamlaga mahakni mungda tumina changlakli. Thoinu asumna changlakpana hingsabaduna tumliba kaadu yauri. Laibak phabadi hingsabamadi magi nupi hingsabi makhoi anidu punna tumduna leirami. Thoinu madu ubada sorda muktang sangna hondoi aduga wakhalda sumna khali. Tumlingai sida tahurage aduna pharani. Asumna Thoinu kaadugi akoibadu tamni yenglakli. Mahakna sum yenglakpada uri hingsabaduna hibliba phamung adugi nakana lariba sanagi upudu. Thoinu tapna makhongdu thangduna sangsili aduga tapna upudu hangdoi. Thoinuna thongdu hangmuda uri Ningthau aduna saraga pirakiba mana purakpa thangduga chap manaba thang ama leribadu. Thoinu thangdu laukhalakli aduga mahakna purakpa thang adu amuk mafam aduda thamjili. Somdu hingsabadu asum tumlambadagi masada karigumba phaurakli. Hingsabadu phuklauna haugalakli aduga upudugi maikaidi yenglai. Thoinusu madaududa thuna yangna thangdu pairaga kaadugi thongnang masadumna chensili aduga thangdu mapanda yam thuna langkirami. Thangdu Thoinuna langakpaduda mapanda hana ngaidu leiramba lami aduna puraga chatkre. Adubu Thoinudi hingsabaduna phajinkibana hankre. Hingsabadu sauna asumna hairakli. Asidi nang karai sengani. Nanggumba taibam yemanasu aigi thangbu laugi hotnaramba khangidana nang. Ha ha. Nang nasana apama serakto hairakpa yagani. Nasana haizawbana phagani khali. Karigumba aina piribadi natai saroina. Ha ha ha. Thoinu tapna. Phare. Ai isagi serakto ai hairage. Ai piyamna sauba bara khawmada hapjilo. Aduga khawaduda huyemaga hawdong amaga sapo. Aduga baradugi machindo kana kisilo. Aduga amuk nangi kasiga thangnana leiba chakom asida yansilaga thamu. Yansilaba matungda umungse salaga charoba saima lauraga kan hekta aibu bora manungaduda atham yalaga phubiyo. Hingsabadu noklaga ha ha yaine nangiduso adumak aina tawbigani. Hingsabadu wase hairaga Thoinuna haibadumak tawduna thamlamle aduga umangda sakre. Hingsabaduna hek chakhibaga Thoinudu hauna lawba horakli. Hingsabagi nupidu tanaba haiduna. Thoinuna adumna lawbaduda huyamadi haudong makhoi anisu hauna khonglakli. Makholdu haukiba henbana hingsabidu tumba yadraduna haugalakli. Aduga chakhumlomda uirum tawraga lakli. Aduga masindasu asumna soli. Kanano amuk huyu haudongo thaningdabana. Wase hairaga asum changlakpada uri charo bora khawma yalaga leiribadu. Hingsabidu madu ubada prabab changsilaga bora khawdubu lauthai aduga hangduktuni yengi.
mahakna hangduktuna yengbada Thoinu yauduna leirambadu ubada khangprek khangna asumna laurakli. Kaino is Thoinu Thoinudu sorga thabe holaga siri ima hingsabi kharangana lakpa yadro khanause kainam tawri. Hey ngaiko nangi khanauga lairi nangdi asuk sakra bora khausida kaidawri ba ha. Thoinudu kapsinaraga ima hingsabi nangi nupa hingsabana aibu phajinuna thamlamliban ada aisu thawaidadi hingladi khanduna kanna laubani. Kari haiba nati nang naribu wado ai thajade madi na hanumina tudagi taibamgi mata awabata haloi haina wasakre. Thoinu amugasu matau yamana ima hingsabi phare imana nasana haibu wase thajabidradi tasa wam taisage madu imana amukta yabiyo. Phare hairo ima hingsabisu Warasida sangdun lebiyo. Aina mapandagi hanagum warase amuk yansinge aduga yengbiru. Hingsabidu Thoinugi wahida wakal ngahak khalaba tungda yaraklami aduga hingsabidu mura manuna sangkre. Thoinusu hingsabidu sangkrabada hanagumna waradu amuk yansili. Aduga mahak yamna thuna mafamdudagi tholakli aduga amuk hanna ningthawadugi manakta satkre. Somnana kamdawri hingsabadu Thoinuna haibagi matung ina umangdagi zaraba sayima putuna lakli aduga bora khawadugi manakta sangsilakli. Hingsabadu tapna magi nupi hingsabi takini haibagi matauda tapna ganukli aduga masina sumna soli. Khangani huba yara pura matungda atopo umangmada purga satke aduga hauna yariga satoke. Asumna hingsabadu changlaklaga bora khaududa kana chaiduna kansili. Mahak adumna tarakputudadi manungda leiramba magi nupi hingsabidu khangma ngamdraduna hauna laurakli. Hingsabadu magi nupi hingsabi oirambaduda khangprek khangi aduga asumna ngakna hairakli. Nupi nangdi sida kamaina? Nupa borase yam tuna masijemda hangdu sire hoima naya nupa sathi basina nasabu halkadore. Hingsabadu pakhatna borado hangduklaga magi nupi hingsabidu pairaga chingkhatpi. Hingsabidu sauna nupa nang wasakiba natro ha taibang misingbu amuk hana awaba tahalare haina aikoigi changjafam piriba taibang misingsida nangna. Hingsabidu wasi hairaga magi nupaduda yam sauna yengduna leikri. Hingsabadu tapna nupi nang sauno mado aido mana igi thangdo wada haiba loisinghidri. Hingsabiduna marak thatkre. Nangi thang aina kaidog yengo wasi hairaga sanagi upu thamliba domda prap changsingkre aduga thangno pairaga puthorakli. Hingsabadu madu ubada taha asum nairakli. Nupi kaino nana tawduitubo amta ngaikhomi saukhinuba ngaikho haibani. Hingsabidu magi nupa hingsabana haibadu tadi madugi mahut thangdu pairaga thongnau leiriba domda chakraga thangdu thongnau aduda yam sana langthokri. Adumna tawbadudadi hingsabadu masana mara leijarabanina kari soiba ngamkhidri. Aduga somda Thoinudi ningthauduna mai pakna halakpagi yamna masana khaujau samu charba yum manai maseng kaya piduna mamaga mapaga punna nungaina lehali. Amadi hingsabadusu magi thangaduna mafam khangdana mangkrabada masadu hanagumna kankhidri. Taibami amagumna magi nupi hingsabiduga masanupi minamga makoi ahum yamna nungaina hausikti leikirami.